Amen. Inu nchenche ikakapa kangaude munaiona? Nchenche kakapa kangaude umata kuiona nchenche ripaka kangaude ikamaoneka mona ngati ya moyo. Haleluya. Panali mwana anali ndi bara. Ne nchenche mamvutisa. Ndiye amafuna kuti sikulele nchenche ndizaipa nchenche. Ndiye atakhala pasi penta ina chenaona kuti nchenche ili pachani kodi pakangaude. Ali anga ali lodi pa nchenche ija imandivutisa ija ili pakangaudepo. Akanga yati yayi usaipe chifukwa yatani kodi yafakale. Amen. Mukuti nchenche pakangaude paja yafakale aliye. Nchenche mukaiona ili pakangaude ili chonchi ngati ili moyo. Siri moyo yatani kodi yafakale. Amen. Chifukwa kangaude ni tambwali. Kangaude ni jani kodi? Tambwali. Kangaude ni jani kodi? Tambwali. Amapha chopedwa chomone ngati kusangala ngati chili bwino. Kangaude watani kodi? Wapha. What does kangaude do? Kangaude amaizembera nchenche ija ndikuibola. Akaibola amangochita muzangati ya mongozi mwer nchenche ja kwanga yani ili moyo. Zose zili ngati mjali kodi? Lero mumpeza Malawi wachena kuyenda. Tanikere ndalama alinazo? Alibe. Nchenche ili pachani kodi? Ndalama zake zatengedwamu. Kungopanga SMS taxi kangaude wachusamo jani kodi? Ndalama ntumba. Amen. Upite hii ndipite ku road traffic. Walipira hizi, ulipira hizi. Kangaude misonko achusamo ndalama mutumba. Mukamaona malaya kumanyada kapena ina kumavina inu bwaona muli beautiful people opeza bwino. Amen. Ko matango akankani ndizofunika ndalama bati awalibe ndalama. Kangaude ndichani kodi? Tambwali. Haleluya. Amen. Amalawi ambiri tilingati nchenche tafa pakangaude. Chiri chonso kupita kupamona unongwe ndalama abali tingopempha misonko iyi tatiganizireni mukutia too much we have nothing. Afa kufutika. Haleluya. Amen. Simungatiganizire iya. Haleluya. Amen. Nchenche ikufera pakangaude ingo yamwidwa pang'ono atipoona kunjali alikuoneka bwino anthu awa Amalawi akusangalala. Iya we have nothing. Amen. Tikuyamwidwa pang'ono ni misonko kakasonko ikakansonko upita kuna Dar es Salaam ukabwera kwa isonko pa boda upita ku China ukatenga tikasonko ukapita kunye niza ku insurance ku ya kulisonko ukakule sugar kulisonko upita kuku kulisonko ndio pangu tabale kangaudwa ndila asatu akudani kodi akundiyamwa mukama ndiona ine muli akuoneka bo alinazo ndalama achani kodi? Haleluya. Amen. Kora simos Tizaiba sana. Haleluya. Tizaiba sana. Tikudani tikuzungulia pampando wa kifungu. Tizaiba sana. Tizaiba sana. Haleluya. Tizaiba sana. Tikudani tikuzungulia pampando wa kifungu. Tizaiba sana. Hallelujah. Amen. Mulungu anati come now let us reason together my people. Amen. Chintu chikala kika tikale pansi limozi chani kodi? Mulungu amene. Ama ti challenge ife. Come now let us reason together my people.